Timotiya wo sungula ku avanyisa ka vumune. Kutani ke, Moya wu vula wu tiyisile leswaku emasikwini lama taka, van'wana va ta hambana ni vupfumeri hi mhaka ya ku landza mimoya leyi kanganyisaka ni tidyondzo ta madimoni, ni hikokwalaho ka ku xisiteriwa hi vahembi lava mapfalomo ya vona ma tlanyeleke. Vaxisi lava va arisa ku tekana, va lerisa leswaku ku tshikiwa swakudya leswi Xikwembu xi swi vumbeke leswaku swi amukeriwa hi ku khensa hi lava pfumelaka ni ku tiva ntiyiso. Hikuva hinkwaswo leswi vumbeke hi Xikwembu swi sasekile, kutani a ku na lexi fanelaka ku nyenyiwa loko xi amukeriwa hi ku khensa, hikuva xi hlawulekisiwile hi rito ra Xikwembu ni xikhongelo. Loko u andlala timhaka leti emahlweni ka vamakwerhu, u ta va nandza lonene wa Kriste Yesu. U ta va la wundliweke emaritweni ya vupfumeri ni ya tidyondzo letinene leti u fambeke ha tona. U nga vi na mhaka ni mitsheketo ya vuphukuphuku leyi nga riki na vukhongeri. Ti tolovete ku va mukhongeri, hikuva hambiloko ku chukachukisa miri ku ri loku pfunaka hi matlhelo man'wana, vukhongeri byi pfuna hi matlhelo hinkwawo, naswona byi tshembisa vutomi bya nkarhi lowu ni bya lowu taka. Rito leri ri tiyile, ri fanele ku amukeriwa hi mandla mambirhi. Hi tirha swinene ni ku tikarhatela swona leswi, hikuva hi vekile ku tshemba ka hina eka Xikwembu lexi hanyaka, lexi nga muponisi wa vanhu hinkwavo, ngopfungopfu wa lava pfumelaka. Lerisa ni ku dyondzisa swilo leswi, ku nga vi na loyi a solaka vuntshwa bya wena, kambe boxela vapfumeri entila hi mavulavulelo ni mahanyelo ya wena, hi rirhandzu ni ku pfumela ni ku tenga. Tinyikete ku hlayela vanhu ematsalwa, u khongotela ni ku dyondzisa ndzi fika. U nga tlangi hi nyiko leyi u nga na yona, leyi u yi kumeke siku vakulukumba va ku tlhandlekeke mavoko va vhumba leswi u nga ta va swona. Endla timfanelo leti, tinyiketele eka tona, leswaku hinkwavo va ta vona hi laha u yaka emahlweni ha kona. Ti kambisise hi wexe, ni dyondzo leyi u yi dyondzisaka, tiya eka swona, hikuva loko u endlisa sweswo, u ta tiponisa ni ku ponisa vayingisi va wena.